Prynawn da, a chroeso yma I Barc y Ddraig, Casnewydd. Mae'r tywydd yn ddiflas ond gallu fod yn brynhawn hanesyddol I Gymru. Fi yw Ifan Gwilym a diolch am ymuno gyda ni ar sgorio ar gyfer trydydd gêm Cymru yn rownd elite a'i hymgyrch rhagbrofol nhw I gyrraedd Euro 2023 I dîmau dan 17. Mae Cymru ar frig y grŵp yn dod fewn i'r gêm ola yma yn erbyn Montenegro. Montenegro yn y coch, Cymru yn y crysau oddi cartre gwyn. A mi newn ni daweli nawr ar gyfer yr anthemau yn dechrau gyda Montenegro. Sydd nesa. Dyna ni am yr anthemau, mlaen at y gêm, mlaen at y tîmau. Cymru wedi rhoi tîm cryf mas prynhawn yma. Mae yna rhai newidiadau, Rhys Thomas, Troy Perrett, Joe Andrews a Gabriele Biancheri nôl fewn ar ôl colli'r gêm ddiwetha. Freddie Saka yn dechrau am y tro cynta. A fe yn lle George Morgan dechreuodd y ddwy gêm yn erbyn yr Alban a Gwlad yr Ia. Wedyn Montenegro, Zarya Kumborovic yn cymryd lle Bodin Tomasiewicz wedi iddo fe cael cerdyn coch yn erbyn yr Alban. Filip Petrovic yn dechrau am y tro cynta yn y rownd elite. Y disgwyl yw byddwn nhw'n chwarae 4-3-3 fel Cymru. Y capten Milos Vrachar nôl fel cefnwr dde eto ar ôl chwarae'n ganol can erbyn yr Alban yn yr ail gêm. Colli oedd hanes Montenegro yn y gêm yna. Yn angolygu bod Montenegro ar waelod y grŵp gyda pwynt. Ydyn nhw gêm gyfartal di-sgôr yn erbyn Gwlad yr Ia yn ei gêm cyntaf nhw. A fel o'n i'n gweud, Cymru ar frig y grŵp
ennill heddi, a bydden nhw'n sicr o greu hanes a fod y tîm ieuenctid cynta o Gymru i gyrraedd pencampwriaeth Euros dan 17. Yn dibynnu ar ganlyniadau eraill, gall gêm gyfartal fod yn ddigon. Mae'r Alban yn chwarae Gwlad yr Ia ar hyn o bryd yn gêm arall y grŵp. Y ddau gêm yma yn dechrau ar yr un pryd. Fe fydd 7 o'r 8 tîm sy'n gorffen yn ail hefyd yn cyrraedd yr Euros, felly bydd un llygad gyda ni ar ganlyniadau'r grwpiau arall, rhag ofn bydd angen. Ond ennill yn amlwg yw'r nod i Gymru felly. A gobeithio bydd dim angen y cyfrifiannell arno ni erbyn diwedd y prynhawn. Tipyn o brofiad yn nhîm Cymru erbyn hyn, bod nhw'n ifanc. Mae'n gen i chwaraewyr yma sy'n chwarae Man City, Man United a'r tîmau ieuenctid yna. Gabriele Bankeri wedi symud i Man United o Gaerdydd, gath ei gol yn erbyn Alban yn y gêm gyntaf. Ennill o 4 gol i 2 oedd yr hanes fyna. Mi oedd Cymru 3-0 ar y blaen. Dath yr Alban nôl, ond goroesi nath Cymru. Y dyfarnwr heddi yw Radoslav Gidjenov o Bulgaria. Fe nath ddyfarnu y gêm Montenegro yn erbyn yr Alban. Felly mi dde'n gyfarwydd gyda'r chwaraewyr Montenegro ar ôl disadwn. A dyma ni ddechrau. Wel, unwaith eto, fel un dechreuodd y gêm ddiwetha yn erbyn Gwlad yr Ia. False start fach. Ond ni nawr yn dechrau go iawn â Cymru. Yn syth o'r gic gyntaf. Fredi Saka yn rhoi'r pwysau ar golwr Montenegro Ognian Milovic. A tafliad gynnar. Gweithio protestiadau Rhys Thomas, y cefnwr dde. Y tafliad yn mynd i Montenegro. A gweld y gwahaniaeth yn taldra Rhys Thomas oedd am gymryd y tafliad yna i chwaraewyr Montenegro. Mae yna tipyn o daldra yn nhîm Montenegro, chwaraewyr mawr. Edrych yn chwaraewyr eiddfed. Petrovic yn mynd ar bêl mlaen. Kit Margetson yn clirio i Gymru. Fe sy'n y gol mab Martin Margetson, o Martin Margetson ei hun yma'n gwylio. Ar hyn o bryd yn hyfforddi golwyr Lloegr. Mae wedi wrth gwrs hyfforddi golwyr Cymru, golwyr Caerdydd ac Abertawe hefyd. Morgan i hwn sy'n cwrso. Wedi cael 2 gol yn y gêm gyntaf yn erbyn yr Alban. Chwaraewr Abertawe. Cox a'r peniad yn y cefn i Gymru. Criw yn brwydro gyda Adjic. A Montenegro sydd yn cael y meddiant Vrachar ymlaen at Adjic. Yn trio'r bas ymlaen at Petrovic. Ond Lawler yn clirio. Bas ymlaen at Morgan. Montenegro sy'n dechrau'n fywiog. Margetson yn dod mas i hawlio hwnna. A oedd Petrovic, Filip Petrovic. A ddau Petrovic yn llinell flan i Montenegro. Bankeri hwn. Tacl dda wedi cael ei amseru gan Bojan Damjanovic. Oedd Biancaneri yn cael lawr ar y cwrt. Giles, tafliad at Biancaneri. Andrews yn troi yn denu y drosedd. Cic ryddfach gynnar i Gymru. Criw yn dod i hawlio i, y capten. A Gidjenov, y dyfarnwr, yn gweud wrth Criw aros am y chwiban. Wrth iddo fe fynd ar wal yn ôl at y llinell 10 metr. Giles a Criw sy'n sefyll dros y bil. Y ddau afre chwarae gyda'i gilydd i Gaerdydd. Criw, y capten, wedi symud ymlaen i Leeds dros y haf.
Crew yn ffigio. Giles. At y posib pella. Hwna, just tu ôl i'r crysau gwyn. I Saka yn pwyso o'r llinell flan. Rhoi amser i Gymru ail osod ei hunain yn y cefn. Rhys Thomas. Wel, bod yn fyr, mae'n codi'n uchel i ennill y bel yna. Cymru yn gyrru mlaen trwy'r canol. Peret yn lledu'r bel i Saka. Cael ei wasgu fewn i'r gornel. Llwyddoedd ddianc, mae'n cael y cymorth yn ôl at Rhys Thomas. Mae Cymru mynd. Ond fod yn ôl at Lawler. Montenegro. Dwi'n grif yn canol ca hyd yn hyn. Yn y munudau agoriadol. Cox. O Derby County. Bas mlaen at Peret. Mae Iwan Morgan yn galw am y bel. Dwi'n mynd dod i'r dde. Mae Peret yn mynd. Rhys Thomas. Ydy'n gallu tynnu'r bel yn ôl. Croesed fewn i'r cwrt bach. Milovic, y golwr, a'i drad. Montenegro yn rhoi ddi mas am gic gornel cyfle. O'r gic osod. Fi'n agosau 5 munud ar y cloc i Gymru. Giles fydd yn cymryd. Giles ar arwydd. Gol gynnar. Oedd yn erbyn yr Alban yn y gêm gyntaf. Oes gol gynnar fan hyn. Ar y posib pella. Cox yn roedd i nôl fewn i'r canol. Montenegro yn clirio. Rhys Thomas. Creu lle unan yn llithro fewn fyna. Mae'r chwaraewr o Montenegro wedi aros ar y llawr. Ond Chamai. Mae'r bel ma'n teg at Petrovic. Allan mae'n mynd. Mae Marco Petrovic wedi codi ar ei drad. Fe oedd y chwaraewr o Montenegro. Oedd wedi cael ei lorio. Montenegro. Gwlad y mynydd di. Fel Cymru byth wedi cyrraedd yr Euros yma. Dan 17. Yn Hwngari fydd y twrnament. Yn mis Mai. Mae Hwngari fel y rai sy'n cynnal wedi cyrraedd yn barod. Mae Gwirionedd Iwerddon wedi cyrraedd yn barod ar Eidal. Fel tîm sydd wedi sicrhau ei lle. Mae bas yn ymlaen at Biancheri. Enw Eidaledd yn fyna. Peret yn triol y blaen. At Biancheri i Saka. Saka. Giles tu fas iddo fe. Gwasgu byd ymlaen at Andrews yn cael ei lorio tu allan i'r cwrt. Damjanovic. Yr amddiffynwr yn ein siŵr yn pwyntio at lle oedd y drosedd. I fyddi reit ar y llinell. Wel, ddim yn gallu bod yn agosach na hynna i'r cwrt. Mae'r bel yn cael ei osod ar y llinell bron. Damjanovic yn mynd agos at y bel. Crew a Giles sy'n dod i sefyll dros y gic rydd unwaith eto. Tipyn o gyrff mewn gwyn yn y cwrt. Mae'n Rhys Thomas i nôl. Fel y chwaraewr lleia yn nhîm Cymru. Tipyn o foes tal. Yn aros am y gwasanaeth. Gan Crew yn mynd yn isel. Yn diwedd yn trio twyllo. Ond mi oedd Andrews yn oedio ymosod y bel. Yn allan am gic gornel. Mae wedi cael ei chymryd yn gynnar. Giles a hi. Yn ei chwipio fewn. Rhys Thomas yn ôl. Mae bel yn ôl at Margetson. Peret. Gwallus gan Peret. Bel yn cael ei ddwyn yn y canol. Adjic. Triodd o bel ma'n at Samai. Adjic. Wedi chwarae dîm cynta Bwtrwchnost sy'n haen ucha. Montenegro wedi sgorio ar ymddangosiad cynta fe mewn mis Tachwedd. Tri ar bas yn fan hyn. Allan o Afelt Samai.
Fe yw sgoriwr ifanc eriod. Bwtwchnost. Ail sgoriwr ifanc erioed y gyngred. Felly mae fe'n dipyn o dalent nôl yn Montenegro. Isaka. Cicryfi Montenegro yn y canol. Mae'n wedi cymryd yn gyflym Vrachar, y capten, yn symud mlaen. Samai. Yn y gornel, taro yn ebyn Andrews allan am gic gornel. A cic gornel cynta Montenegro. Tua 9 munud ar y cloc. Y ddau dîm di cael rhyw hanner cyfleoedd. Neb wedi cael ergyd clir at y gol eto. Cyfle i Montenegro o'r gic gornel. Yr arwydd gan Samai at y postyn agosa, mae'n mynd i rwyd ochr. Dim cyfle i'r ymosodwyr benio. Ryw saibach i Margetson. Lawr rasgell dde, mae Cymru'n mynd nawr. Giles. Ar hyd i llinell at Iwan Morgan. Morgan. Heibio i Damjanovic. Morgan dal i fynd. Ac yno mae Peret yn y cwrt, Peret. Mae yna floc. A Criw yn dilyn, a mae'r Criw yn rhoi hwnna bell dros y traws, bell dros y ffens. Mae Morgan yn ymosod. Yn curoedd un. Mae Gerwyr yn tynnu ddyn ôl. Bloc ar yr ergyd gyntaf yna. Oedd yr ein allweddol. Di sgôr ar hyn o bryd. Di sgôr hefyd yn y gêm arall. Os wy'n aros fel hyn, bydd hwn yn ddigon i Gymru orffen ar frig y grŵp. Ond ennill mae Cymru eisiau gwneud. Isaka yn gofyn am y bêl. Ydy'n gallu rhoi Cymru ar y blaen. A'r ergyd yn cael ei chwipio ar draws gig y gol. Cyfle da i Isaka. Chwaraewr o Plymouth. Yn chwaraewr ifanc erioed i ymddangos i Plymouth. Mae'n tipyn o dalent hefyd. Vrachar. Allan at Samai. Nhw'n cyfuno lawr y dde unwaith eto. Ond y bas i'r canol at Petrovic. Ddim yn cyrraedd Andrews. Yn chwaraewr o Southampton. Yn ôl at Margetson. Rhys Thomas. Cael trwbl rheoli yn fyna. Dan bwysau. Gan Marco Petrovic. Fe sydd wedi sgorio unig gol Montenegro hyd yn hyn yn y rownd elite. Gol gysur oedd hi yn erbyn yr Alban dros penwythnos. 2-1 oedd hwnna. Gath yr Alban gic o'r smotyn i wneud 1-2 ond methu. Fel o'n i'n gweud, Radoslav Gidjenov y dyfarnwr heddi oedd y dyfarnwr fyna. Fe nath roi'r certyn coch i Tomasiewicz. Dyma'r cyfle unwaith eto i Isaka yn gael am y bêl. Morgan yn ei ffeindio fe, ond ar draws gig y gol. Ath yr ergyd. Isaka yr unig newid yn y tîm o gymharu ar gêm gyntaf yn erbyn yr Alban. Fe mewn yn lle Morgan. Oedd yna dipyn o newidiadau ar gyfer y gêm canol, y gêm yn erbyn Gwlad yr Ia. Gol yr un oedd yn fyna. Alfie Tuck. Gath gol Cymru, ddim yn dechrau heddi. Samai yw hwn i Montenegro. A gwaith da gan Criw. Y capten yn arwen, yn gyrru mlaen yn y bas. Yn cael ei ryngipio yn fyna gan Bulatovic. 16 oed yw Bulatovic. Tipyn o rai 16 yn nhîm Montenegro. Nawr maen nhw'n lledu at y chwith y croesiad. Hwylio fewn gan Marcas
Y Marash, hyd yn oed. Rhys Omos yn llithro, camgymeriad. Cyfle, Adjic. Ond gwastraffu'r cyfle. Adjic di bod yn trio rheoli'r chwarae o'r ganol ca. Saca'n cael awr. Mae Montenegro yn llwyddo i ddianc. Bale. Dod mas i'r dde. A Frachar. Samai. Frachar di parhau i'r ediad. Tynnu ddyn ôl. Mae yna lithro yn y cwrt. Angen i Gymru fod yn wyliadwrus. Mia Cox yn diwedd. Yn clirio at Biancheri. Tipyn bach o dynnu Cris falle fyna. Digon i arafu ar Biancheri. Dim lot yn ddi. Giles ar tafliad. Nath Giles sgorio gol bwysig yn y rownd gynta. Nath Cymru ennill y grŵp yna o flaen Croatia, Albania, Sweden. A Giles yn ildio'r bêl fyna. Gath ei gol yn munud rhif 99 i unioni'r sgôr yn erbyn Sweden. 3-1 oedd honno. Pwynt pwysig er mwyn i'n sicrhau bod nhw'n gorffen ar frig y grŵp. Montenegro hefyd ennill i grŵp nhw yn y rownd gynta o flaen Gwlad Pwyl, Awstria ac Andorra. Yn gêm na'n mynd Andorra. Tom Owen, y Cymro, oedd yn y canol yn dyfarnu. Cymru sy'n gwynebu Montenegro nawr. A Montenegro sydd wedi bod yn reit fywiog yn y chwarter awr cynta yma. Nhw oedd prif ddetholion y grŵp. Ar sail y rownd gynta. Cymru yn ail ddetholion. Ar hyn o bryd Montenegro ar wylod y grŵp. Mi fydden nhw'n siomedig gyda hynna. Wedi nhw'n llwyddo ennill grŵp o flaen tîmau fel Gwlad Pwyl ac Awstria. Curo'r ddoi dîm yna yn y broses hefyd. Montenegro'n hapus i gadw meddiant nawr at Frachar. Frachar yn gadael i fynd. Samai. Mae hwnna at Frachar. Y capten. Mae'n le iddo fe gael yr ergyd, ond ddim yn gallu taro targed. Ni weld y cyfle yma eto gan Frachar. Oedd hi ergyd o bell. Gobeithiol falle. Ond gael ei gymaint o amser, bydd disgwyl iddo fe taro'r targed. Mae'n sefyll. Mae Cymru ar brig y grŵp. Falle bydd gêm gyfartal yn ddigon. Dim ond space yn digwydd yn y gêm arall. Fel o'n i'n gweud, mae 7 o'r 8 tîm sy'n goffin ail yn y grwpiau nhw yn mynd trwyddo i'r Euros yn Hwngari. Ond debygol, bydd gêm gyfartal heddi yn ddigon. Ta beth wrth ni'n weld yr drosedd yna, mae'n gecrydd i Montenegro. Samai. Cael ei giro gan Giles yn fyna. Cox. Lawler. Cymru. Chwarae bêl yn y cefn. Giles. Y cefn o'r chwith yn gofyn am y bêl, ond i'r dde ni'n mynd. Glawd i peidio am bach fan hyn. Oes cyfle i ni weld bach o bêl-drod slick. Yn slick ar lawr, yn sicr. Mae Cymru wedi chwarae bêl-drod pert yn y gemau agoriadol. Pellet. Mas at Thomas. Thomas. Y croesiad ddim yn cyrraedd. Ac unwaith eto, ni'n gweld y patrwm.
Cymru'n hapus i gadw Bale yn y cefn. Bale yn mynd yn uniongyrchol tro hynna. Iwan Morgan yn rheoli ar ei frest ac yn cael ei lorio. Y drosedd gwthio yn y cefn ar arwydd gan Mr Gijanov. Mae'r chwaraewr o Montenegro di aros ar lawr. Damjanovic, dwi'n meddwl, sydd yno. Fydden ni weld y drosedd unwaith eto. Penderfyniad yn cael ei wneud yn syth. Unwaith eto, Giles a Crew. Rhwngddyn nhw. Mae'r penderfyniad pwy sy'n am gymryd y gic rydd. Giles sydd â hi. Giles yn mynd at gol. Ond yr ergyd cael ei dynnu i'r dde o'r postyn. Dan ddi sgôr fan hyn fel mae hi yn y gêm arall. Dyma hi'r ergyd. Crew. Neidio'r Bale yn y canol, ond mae'n cwmpo'n Berti Biancheri a Crew yn gallu casglu. Mae'n at Morgan, rhediad gan Giles. Morgan yn ei weld A Crew, wastraffus ar bas. Tafliad i Gymru. Morgan. At Cox. Lawler. Lawler yn gymwys i Iwerddon, sydd wedi cyrraedd yr Euros yn barod. Thyn nhw ennill i grŵp nhw o flaen yr Eidal. Mae yna un o'r grwpiau eraill yn chwarae awr cyn y gêm yma. Y grŵp gyda yr Almaen, Sbaen, sy'n chwarae yn erbyn ei gilydd, a Twrci yn erbyn y Ffindir. Tro eithaf fi edrych, mi oedd Twrci ar y blaen yn erbyn Ffindir, a hynna'n golygu. Dim ond beth ddigwyddith yn y gêm rhwng Sbaen a'r Almaen. Bydd gêm gyfartal yn ddigon i Gymru gyrraedd yr Euros. Dim ond beth sy'n digwydd yn y gêm Gwlad yr Ia yn erbyn yr Alban. Achos mi fyddwn ni'n sicr orffen gyda gwell pwyntiau na yr Almaen neu Sbaen. Rhys Thomas. Beth i golaeth mae Cymru eisiau? Peret. Trio'r bas nôl at Rhys Thomas ac yn llithro fewn i ennill tafliad. Tafliad i Montenegro yw i. Ond yn atal y gwrthymosodiad. Tua hanner ffordd, agosáu hanner ffordd trwy'r hanner cyntaf. A fydd Cymru'n reit hapus bod nhw heb cael eu herio gormod. Mi'n siŵr bydden nhw wedi licio cael mwy o gyfleon eu hunain. Wrthi Montenegro torri. Lawler. Cael y bel nôl at Margetson. Margetson dan bwysau yn llwyddo i gael y bel at Giles. Montenegro unwaith eto, dwy'n y bel yn canol. Cadarnhad bod Twrci ar y blaen o 4-1 yn erbyn y Ffindir. Mae hynna yn newyddion da i Gymru, a pwy feddylia byddwn ni'n dathlu canlyniad o'r fath. Mae dim ond yn beth da os ydy Cymru yn cael o leia pwynt heddi colli, a mi fydd wir angen i ni ddod â'r cyfriannell y mas. Mi fydd hi'n bosib, ond mond yn mathemategol i ni fynd trwyddo. O camgymeriad yn y cefnyn, Frachar. Frachar ar croesiad i fewn, a Cymru ddim yn delio dau o gwbl. Wel, bron i Montenegro. Agor y sgorio fyna.
A na newyddion drwg I Gymru. Bod Lawler ar lawr. Siawns bydd angen eilydd cynnar o edrych ar Lawler. Mae e'n mewn poen yn amlwg. Radoslav Gidjanov yn galw am gymorth. Dyma ni y cyfle a Frachar. Fewn. Dim yn cael ei rwydo. A lwcus oedd hi. Filip Petrovic. Dechrau am y gêm gynta. Fe oedd yr un o'n cyrraedd yn hwyr. Cymru a Kit Maggot yn neud just digon I oroesi. Na ni hanner ffordd trwy'r hanner cyntaf nawr. A saib fach i'r chwaraewyr, mi fydden nhw chwaraewyr Cymru yn enwedig ddim yn hapus gyda'r toriad yma os ydy yn golygu bod Lawler fel mae'n edrych yn dod oddi ar y ca. Dyma ni'r cyfle unwaith eto. Frachar yn colli criw yn y canol. A'r bêl jyst yn dianc o afel Petrovic. A wrth lithro lawr Lawler yn dal I benglin. Yn siŵr os ath e taro'r postyn neu taro'r llawr, ond mae ar ei drad. Mae e'n cerdded. A mi ar tîm meddygol yn cael gair dy fe. Mae'n edrych yn addawol bod e'n dod nôl mlaen, ond mae e'n edrych o fe eisiau dod mlaen. Cox. Cael ei giro fyna gan Agic. Gwaith da gan Agic. Yn tynnu nôl at Samai. Samai ar ergyd ac am arbediad gan Kit Magitson. A mi oedd Agic yn cael awr am y briwsion. A Magitson yn un dda I gasglu am yr ail waith hefyd. Chwip o ergyd. Agic yn un gwaith da I ddwyn y bêl wrth Cox. Ar ergydan Samai. Magitson yn gwneud popeth oedd yn gallu I gadw ddi mas. Morgan. Yna'r Peret, Biancheri. Mae cyfnod da wedi bod I Montenegro. Wedi Cymru. Felly mae'n teisio ar y cyfleoedd pan maen nhw'n dod. Rhys Thomas. Yna'r Peret. Criw y capten. Mae Saka. A Morgan yn aros ar y milcwrt. Mae'n y groes endo fewn. Andrew sydd yno. Montenegro yn cael cyfle I glirio. Cox yn ôl at Magitson. A Cymru'n goffod dechrau o'r cefn unwaith eto. Bas yn cyrraedd Giles. O Samai yn llithro fewn ati. Criw. Cymru'n hapus I arafu pethau lawr. Chwarae amyneddgar gan Gymru. Sicr yn wahanol i'r tempo oedd yn dechrau gêm Cymru'r Alban. Nôl nos Fercher ddetha ar Rodney Parade. Thomas. Saka. Saka mlaen at Biancheri Saka. Wedi parhau arediad. Cyfle eto nawr, mae Morgan. Ond cael blaen trod at y bêl. Ond y golwr, Ognjen Milovic. A dwy law fawr arni. A nawr ni am gael toriad bach, sef bod Ognjen Milovic ar lawr.
Mae fe'n un o chwaraewyr ieuenctid Com sy'n chwarae yn yr ail haen tîm o Podgorica, prif ddinas Montenegro. A fe, fel Lawler, rhyw funudau nôl, yn dal i ben glin. Mae'n cyfle i Saka, hyd yn oed ar ôl y bas, yn parhau i redeg ymlaen, ac yn rhoi'r cyfle yna i Iwan Morgan. A'r golwr yn neud yn dda, rhai gweud Milovic. Talu'r pris ar hyn o bryd. Mae'r golwr sy'n ar y fainc i Montenegro, os ydy yn gwybod ymlaen. Ivan Bojinovic, Ivan, enw da, yn rhannu'r un penblwydd. O gwneud Milovic, dal i enni ar un diwrnod. Os ydy yn gwybod ymlaen yn lle Milovic, ond mae Milovic ar ei drad. Mae'r ail waith, mae y stretcher wedi cael false alarm. Cael ei dynnu mas o'r gornel ac yn rhoi nôl fewn. Cox, bel mlaen at Andrews. Crew sy'n gasglu. Y galwad gan Iwan Morgan am y bel. I'r gornel mae'n mynd. Os yna ddigon o le yn y ca, Iwan Morgan gyrraedd yn agos allan yn get gol. Hanner awr ar y cloc. Mae'n teimlo fe bod Cymru yn eitha hapus gyda fel mae'n mynd ar hyn o bryd. Sicr yn edrych fel bod nhw am gyrraedd yr Euros fel mae'n sefyll. Ond tra bod Montenegro dal yn y gêm yma, ddim yn saff. Andrews. Peret yn galw am y bel, ond i Saka sydd â hi. I Saka, a croeso i fewn, mae Morgan yno! Neidio am y bel. Trio cael i dalcen ati, yn mwyn gwyro i fewn at y gol. Ond heibio, mae'n mynd. Dihangfa i Montenegro fyna, cyfle da i Gymru. Mor agos gan Morgan. Frachar ar tafliad yn cael ei fficio ymlaen gan Petrovic. Lawler yn hollach. Ond ni ddim yn meddwl byddwn ni'n gweld e'n ôl ar y ca. Ond dyma fe. Yn y chreuwyr Caerdydd, tipyn o chreuwyr Caerdydd yn y garfan yma. Nhw sydd wedi cyfrannu'r fwyaf. A Bwtwchnos o Podgorica sydd wedi cyfrannu'r mwyaf o garfan Montenegro. Maen nhw'n un o dîmau mawr Montenegro. Petrovic. Mae'n at Petrovic arall. Marco Petrovic yw hwn. Adjic. A allan at Sambai. Mae'n le. Frachar yn dod tu ôl iddo fe. Y capten i roi cymorth. Frachar. Cyffyrddiad yna'n rhydrwm. Andrews fewn at Giles, cam i fewn nawr. Crew. Mae'n at Peret yn troi.
Isaka yw lan Morgan sy'n ei chael i. Morgan, un cyffyrddiad ar ergyd. Yn gwyro oddi ar Damjanovic. Damjanovic yn troi gefn, ddim yn siŵr os oedd e'n gwybod beth oedd yn digwydd, ond yn neud digon i amharu ar yr ergyd gan Morgan. Rheoli'n wych yn y lle cyntaf. Falle'n rhithro'r ergyd yr ail dro falle. Cox. Giles yn ildio meddiant. Agic. Agic yn chwarae'r mawr yn y canol tro yna. Methu cadw rheolaeth ar y bêl. Bulatovic. Mas at Frachar. Hir gan Frachar. Wedi chwarae 4 gêm i dîm cyntaf Podgorica. Nôl yn ganol ca. Heddi. O ganol ca i safnwr cefnwr dde. Dyma lle oedd e yn erbyn yr Alban yn y canol. Gyda Agic. A bas gan Rhys Thomas i gyfeiriad i Saka. Rhys Thomas dal i frwydrodd. Rhys Thomas cael ei lorio. A mae yna gerdyn i gael. Cerdyn cynta'r gêm. Ond mae dacl yna gan Rhys Thomas wrth i fe gael lawr ar y cwrt. Cic rydd. Mewn safle da i Gymru. Wrth ni'n weld y drosedd eto. Gynwyth eto. Giles a Crew sydd yno i gymryd. Gath Giles ergyd trwetha methu taro targed. Ti'n disgwyl os ergyd arall Giles fyddi. Neu ydi Crew am greu. Crew yn ffigio. Giles ar ergyd am y taro trawst. Lawler ar peniad am gyfle i Gymru. Am ergyd. Wel, Crew yn ffigio y tro cynta. Roi cyffyrddiad bach ar y bêl wrth i Giles ar ergyd. Mynd ar y gosau eto o unrhyw un. Lawler yn cario. Matt Andrews sy'n troi. Andrews yn rhithro fewn i'r cwrt. Andrews yn dal i fynd. Yn cwmpo i'r llawr. A dyfarnwr yn gweud na dim trosedd. Giles yn bel yn tasgu lan i wyneb e. Cox yn ôl at Margetson. Cyfle i rafu pethau lawr unwaith eto. Cyfnod da i Gymru. Agosau at 10 munud ola y gêm ar hanner cyntaf hyd yn oed. Rhys Thomas, at Morgan. Morgan at y llinell. Cael ei ddilyn. Tania'r mas. Lawler at Cox. Giles y pwysau arno fe wrth Petrovic. Marco Petrovic. Mae fe hefyd wedi ymddangos i dîm cyntaf Budućnost. Y gyngred yna Montenegro. Yn brofiad da i'r chwaraewyr ifanc yma. I Saka. Peniad fewn at Iwan Morgan. Heibio i'r postyn. Iawn, cyfle arall i weld y cyfle yna. Gic rydd yw hwn. Mor agos gan Giles.
Cryf i Montenegro. Damjanovic. Kumburovic. Cox yn rhoi cyfle fyna'r blat i Filip Petrovic. Sambai. Samai! Ar ergyd, cael ei wythio oddi ar y gol uwch ben y traws gan Margetson. Nid yma tro cynta, Samai yn cael cyfle ar amser i gael ergyd at gol. Margetson yn neud yn dda. Ond unwaith eto, y cyfleon yn dod i Montenegro. Yr arwydd. Cornel mewn i'r canol. Cael ei ffenio mas. Gan Lawler. Cymru yn gwthio lan. Llinell amddiffynol. Samai. Nawr yn tynnu nôl Adžić ar ergyd i rwyd ochr. Montenegro yn edrych yn beryglus ar y degau. Ond, ar hyn o bryd, Cymru ddim yn talu'r pris. Adžić. Cyfle cyntaf y fe gael. Ond yn creu oedd Samai sydd wedi bod yn lond llaw lawr y dde. Thomas, at Margetson. Lawler mas at Thomas. Thomas. Peret. Peret. Siad dianc o'r gornel at i Saka. Cyffredin yna bach. Yn galed mae'n llwyddo i gael un o fewn at y canol. Andrews. Cael ei giro i'r bel fyna gan y golwr. Andrews yn apelio. Maen nhw yn cael cic gornel. Yn bygwth. Cymryd un gyflym wrth i ni weld. Tackle deg, ond allan am gic gornel yw hi. Criw y capten. At y posti bella. Lawler yno. Peret ar ergyd o Giles a cynnig arall. Unwaith eto dros y ffens tu ôl. Yn cadw pen uwch ben y bel. Montenegro yn delio gyda'r cornel yn y lle cynta. Yn eitha da, ond y chwaraewyr yno'n aros tu allan i'r cwrt i Gymru i gael yr ergydion. Ond mi'n gath nhw ddwy. Un munud ola yr hanner cynta. Gyda'r sgôr, bydd Cymru reit hapus, ond Montenegro wedi cael cyfnodau da yn y gêm yma. Ac yn sicr mi fydden nhw eisiau yn siŵr bod dim drws agored i Montenegro yn yr ail hanner. Colli ddim yn rhywbeth maen nhw eisiau ystyried. Montenegro angen ennill yn mwyn cael unrhyw o beth o aros yn y twrnament. Sigidjanov y dyfarnwr yn dod yn un ôl am gic rydd. Criw. Mas at Giles. Giles yn bel fewn i'r cwrt, ond
Biancheri oedd yno. Ddim am gael hwnna. Biancheri. Trio troi a gwynebu gol. Bulatovic sy'n ei ddilyn e. Bulatovic yn gryf ac yn ennill y cic rydd. Montenegro wedi chymryd un gyflym. Cox yn cael pen i'r bêl. Giles camgymeriad wrth trio clirio. Mae Montenegro nawr gyda Marko Petrovic. Trio cam i fewn i'r cwrt. Dyfarnwr yn gweud chwarae ymlaen. Dim trosedd. Oedd hi tu allan i'r cwrt a beth. Lle chwaraewyr Montenegro yn rwystredig fyna. Oedd yr apelio ddim yn gryf iawn am y gic rydd. Edrych weld o'r llithro nath. Marko Petrovic yn edrych yn y bona drosedd. Y bas hir letrawr sy'n gath Iwan Morgan yn mynd allan am dafliad. Mi fydd yna 4 munud o amser yn cael ei chwnegu ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Pedwar munud. Mali Montenegro ar hyn o bryd ymosod. Flick yn fyna gan Vukanic. Allan am gic gol. Lawler. Thomas. Teimlo bod tempo di mynd allan o'r gêm yma. Ydy un o'r tîm yma'n gallu manteisio ar hynna. Petrovic. Filip Petrovic ar ergyd. Yn tasgu mas, ac yn y diwedd, Cymru methu a chlirio, Montenegro yn manteisio. A Adžić sy'n cael y gol, Vasilije Adžić. Sgoriwr ifanca erioed Butucnos yn sgorio i Montenegro i roi nhw ar y blaen a roi llygedyn o beth iddyn nhw. Fel wedes i, mae rhaid iddyn nhw ennill i gael gobeith i gyrraedd yr Euros. A fel chi gallu gweld wrth y dathlu, mae'r gol yna yn meddwl lot. Mae Cymru yn cysgu braidd yn ymddiffyn. Petrovic ar ergyd gynta. Magitson methu cadw gafel arni. A Vasilije Adžić oedd y cynta i ymateb. Tolcyn caled nawr i Gymru. Morgan. Gwyriad. Biancheri. Cymru ddim di bod tu ôl yn y rownd yma eto. Unwaith eto. Montenegro yn ymosod. Adžić. Fewn i'r cwrt. Adžić ddim yn camsefyll. Adžić yn sgorio eto. 2 gol i Montenegro, 2 ergyd yn erbyn Cymru yn y munudau ychwanegol ar ddiwedd y hanner cynta. Am ddiwedd i'r hanner cynta i Montenegro. A Cymru yn cysgu unwaith eto. Y bêl hir tro hyn. Adžić
Ddim yn cam sefyll yn ôl y dyfarnwr cynrychiol, ond fe'n rheoli. A rheoli yn dda. Ac unwaith nath e hynna. Mater syml o roi'r bêl heibio i Kit Margetson yn gol. Mae'n fi'n siŵr bydd Cymru a Craig Knight yn enwedig yn ysu i gael y chwaraewyr nôl fewn i'r stafell newydd i gael gair. Sut mae Cymru am ymateb? Byddwn ni'n gweud Cymru am ymateb yn yr ail hanner. Ond angen bod nhw'n wyliadwrus. Tan y funud ola am fan hyn, achos dyna dyn nhw ddim wedi wneud hyd yn hyn. Iwan Morgan yn trio gwasgu trwy'r bwlch fyna. A dyna ni, y chwiban yn mynd gan Radoslav Gidzinov. Hanner cynta, reit cyfartal ar y cyfan, ond 2 gol hwyr i Vasily Agic yn rhoi Montenegro ar y blaen, a mae'r mantes gyda nhw yn sicr yn mynd mewn i'r ail hanner. Mi fydd angen goliau ar Gymru mwyn aros yn y twrnament a chyrraedd Hwngari ym mis Mai. Cymru dim, Montenegro 2 ar yr hanner yma a marc y ddraig Casnewydd.
Croeso nôl ar gyfer yr ail hanner yma yn Barc y Ddraig. Mae Cymru tu ôl i. Ni'n gobeithio am brynawn hanesyddol i Gymru a bydden nhw'n cyrraedd yr Euros. Y tîm D17 cynta i wneud hynna. Ond ar hyn o bryd mae'n edrych fel pnawn siomedig. Ddim ar ben eto. Yna, dyn ni am cael yr un tor calon ni wedi cael gyda'r tîm cyntaf o blaen. Ni'n cofio Romania yn 93, Rwsia yn y gêm ail gyfle yn 2003. A sawl gwaith arall ni wedi colli. Dod mor agos. Ni wedi bod mor agos tro hyn gyda'r tîm D17 yma. Ar ôl y gêm gyntaf, o'n ni'n edrych yn reit gyffyrddus buddigoliaeth yn erbyn yr Alban wrth i Montenegro Gwlad yr Iâ gael gêm gyfartal. Fel mae'n sefyll, mae Montenegro ar frig y grŵp. Cymru'n ail. A'r Alban yn drydydd, a ni gyd ar yr un faint o bwyntiau, gwahaniaeth goliau sy'n gwahanu'r tîmau. Hynna'n golygu wrth gwrs, os i Montenegro yn cael gol neu ddwy arall, mae Cymru am lithro i'r trydydd safle. Y grŵp arall sydd wedi gorffen yn barod heddi, Sbaen yn curo'r Almaen, Twrc yn curo Ffindir, sy'n golygu bydd yr Almaen sydd yn ail yn y grŵp yna yn gorffen yn uwch na Chymru os wy'n aros fel hyn. Tipyn o grwpiau i'w chwarae heno. Sy'n digon i ddigwydd. Wrth i Saka gario'r bel allan. Yn llwyddo i wneud digon i ennill cic gornel. Cynnar i Gymru ar ôl cwpl o funudau o'r ail hanner. Fel o'n i'n gweud cyn y gêm. Buddigoliaeth i Gymru. Dyna sy'n eisiau. Ddim goffo poeni am grwpiau eraill, ddim angen dod ar cyfrifiannell mas. A gic gornel tuag at gôl. Hwnna'n cwmpo ochr anghywir y postyn. Allan am gic gornel arall. Giles am gymryd yr ail gic gornel yn olynol. Yn fyr tro hyn, at i Saka. Mas o'r criw, cymryd i amser. I Saka, mae yna floedd am gam sefyll. Y croesiad cael ei chwipio fewn. Criw, cyfle arall. Giles yn cynnig i hun i roi cymorth. Giles yn cael awr ar Adjic. Gath y ddwy gol hwyr na yn yr hanner cynta. Cymru sydd wedi pwyso ar ddechrau'r hanner cynta yma. Ond Montenegro yn yr hanner cynta yn amsugno bob pwysau ac yna. Reit ar y diwedd. Mynd â hi. Dwy gol o fantes. Os ffordd yn ôl i Gymru. Mae'n bas yna allan o Abel Biancheri. Yn chwaraewr Man United. Waith da gan Peret. Mae'n llithro lawr, ond i Saka. Mewn i'r cwrt, i Saka yn trio ochr Gami. At Peret. O Morgan. Sydd yn y cwrt. Trio rheoli. Cael ei glirio. Criw. Mae'n at Biancheri. Andrews. Criw, mae'n gyfleoedd nawr i Gymru.
Y bel mlaen at Iwan Morgan yn creu lle unan. Iwan Morgan! Yn tynnu nôl i Gymru! Dyna y dechrau oedd angen ar Gymru ar ddechrau'r hanner. Wedi siom ar ddiwedd y hanner cyntaf. Iwan Morgan, yr arwr. Cymru rheoli meddiant tu allan i'r cwrt wni'r bas yna fewn. At Morgan, yn gorffen yn gampus. Yn isel. Allan o Afel Milovic yn gol. A nawr mae yna gêm yn yr ail hanner. Wel, sut mae'r tabl yn edrych ar hyn o bryd. Cymru nôl ar frig y grŵp arwaniaeth goliau. Adjic di cael dwy yn barod tro yma. Trio creu y bas fewn i'r cwrt at Marco Petrovic. Cyfle i Gymru dorri i Saka. Mae'r bel yna jyst allan o'i afel e. Marco Petrovic. Yr hediad gan Maras. Rhys Taylor allan at i Saka. Marco Petrovic yn ei ddilyn e. Ac yn gryfach na i Saka. Petrovic y blaen man at Adjic. Adjic codi'r bel tuag at Petrovic, ond ddim lle i Petrovic. Y syniad yn dda gan Adjic. Yn cic gol. Thomas. Nawr, ar hyd y llinell tuag at Iwan Morgan, wedi cael dwy gol yn y gêm gyntaf, mae wedi cael un nawr, yn chwilio mai ail o'r pnawn. Prif sgoriwr Cymru yn y rownd elite yma. Andrews. Perret, unwaith eto trio bas man at Morgan. Mae Cymru wedi dechrau deall i, maen nhw'n gweld Morgan fel yr opsiwn mwy a mwy nawr. Rhediadau bach na gan Morgan, ddim cweit yn gweithio tro yna. Montenegro'n trio adeiladu o'r cefn. Dennu'r pwystau gan Gymru. Brachar, y capten. Yn at Adjic. A bydde Samaid yn un dda i reoli honna. Trosedd gan i Saka. Medde Gijenov, y dyfarnwr, ar Maras. A dawn ddi sgôr yn y gêm arall yr Alban yn erbyn Gwlad yr Ia, ond yn cael ei chwarae yn Gaerdydd ar hyn o bryd. Hynna'n golygu felly bod Cymru ar frig... Wel, ddim ar frig... O ia, ac ar frig y grŵp ar wahaniaeth goliau. Mae'n gymleth. Ond ie, ar frig y grŵp ar wahaniaeth goliau, un faint o bwyntiau a Montenegro a'r Alban. A gwahaniaeth goliau o +1. Montenegro gyda gwahaniaeth goliau o dim, fel mae'n sefyll, a yr Alban gyda gwahaniaeth goliau o -1. Lle sy'n aros flyn, cyfle i y ddau dîm yma, Cymru a Montenegro, gymhwyso a chyrraedd yr Euros yn Hwngari yn mis Mai. I Saka. Tu ôl i'r amddiffyn at Perret, yr hediad. Ddim digon cyflym i gyrraedd y bêl.
Hwna di mynd mas am dafliad. Ddim yn edrych bod e'n mynd i Gwrllinell. Rhys Thomas ar bloc i Saka sy'n casglu. Mon yn cwmpo'n bert at Peret. Andrews rasio am y bel yn erbyn Bulatovic. Peret symud y bel ar draws y caw, un ochr y llall. Peret at i Saka. Saka at Biancheri'n troi, Biancheri ar ergyd. A Milovic yn ei llawio ddi dros y trawst am symudiad gan Biancheri yn rheoli. I Saka yn trio creu'r lle unan, yn gweld Biancheri mewn lle. Fel nath e yn y gêm agoriadol. Troi yn dda. Gwaith da gan Giles. Yn troi bas tuag at i Saka yn cael ei ryngipio yn fyna. Gan Adric. Fe'n trial dianc. A bas yn ôl at Kit Margetson. Lawler. Yn ôl at Margetson. A nawr Cymru trio gyrru mlaen gyda Andrews yn cario. Andrews mlaen at Morgan. Morgan fewn y cwrt, mae yna lithro. Morgan yn dal i fynd. Biancheri. Mi helpu ddim mlaen at i Saka. I Saka. Rhwng da i feddwl falle ai ergyd neu croesiad oedd hwnna. Oedd hi'n naill na'r llall yn diwedd. Biancheri yn gweld i Saka mewn lle. Neu Saka yn wastraffus ar bel wedyn. Filip Petrovic ar ei frest, rheoli y cyfuno gyda Marco Petrovic. A Filip sydd yn cwrso fan hyn. Yn gryfach na Cox. Adric yn hawlio'r bel. A bas tu ôl i Lawler tuag at Marco Petrovic. Ond Lawler yn neud gwaith da, dan bwysau yn yr amddiffyn. Peniad yna gan Vukanic yn syth at Criw. Giles. Biancheri sy'n cwrso. Bujanovic. Yw'r wal coch yna i flaen e. Biancheri. Biancheri'n dal i fynd. Yn cael y cymorth. Andrews. Andrews ar ergyd. A mae'n gwyro mas am gic gornel. Gwaith da gan Biancheri'n dyfal barhau lawr y chwith yn fyna. Bujanovic. Yn gryfach na fe, ond Biancheri'n fwy cyfrwys falle. Rhaid gan Giles at gefn y cwrt mae'n mynd. Marash yn hapus i roedd i mas am gic gornel arall. Ochr draw, mae Criw yn mynd i gymryd. Dyfarnwr Gijanov yn eisiau gael gair fan hyn, gormod o wthio yn y cwrt wrth ni aros am y cic gornel. Dim o hynna, mae fe'n gweud. Criw, y capten. Cic gornel arall, geithau cyfle. Angen i'n well o'r croesiad tro hyn. A Giles. Giles ar croesiad yn neb yno i Gymru, ond Montenegro yn blon a chleirio'n syth at Andrews, ond Andrews methu ar rheoli. Thomas yn mynd yn hir. Criw yno ar ôl cymryd y cic gornel. Criw yn siarad tynnu ddyn ôl. Montenegro yn clirio Adric. Ar arwr i Montenegro hyd yn hyn.
Tafliad i Gymru. Criw. Y symudiad gan Morgan i aros am y bêl. Yn y cwrt. A Criw yr gwthiad yng nghefn y chwaraewr o Montenegro. Bulatovic yn cedi oedd e. Oedd e reit o flaen. Gidjanov y dyfarnwr. Neidio mewn fyna, nath Criw. Fel o'n i gweud, Montenegro hefyd fel Cymru beth i cyrraedd yr Euros dan 17 yma. Maen nhw wedi wneud fel Serbia Montenegro dwywaith. 2002. Gollen nhw yn y coteri i Loegr a Wayne Rooney gath y gôl yn fyna. Mi oedd Simon Vukcevic gynt o Blackburn. Montenegrin yn chwarae yn y gêm yna. O'n i'n 2006 greidden nhw'r grŵp gyda Stefan Jovetic. Nawr yn gapten ar y tîm cynta. Oedd e'n chwarae Serbia Montenegro dan 17 yn y twrnament yna. Ers 2007 mae Montenegro wedi bod yn chwarae yn cystadlaethau UEFA. Gêm gyntaf nhw. Mi o'n nhw yn 2006 yn chwarae yn Copan y Byd fel rhan o Serbia Montenegro. Yn hir tu at Morgan. Wedi Morgan yn gallu rheoli yn y cwrt. Fel ddigwyddodd ar gyfer ail gôl Montenegro yn y hanner cynta. Y bêl hir. Gyda ymysodwr yn aros tro yma Morgan methu rheoli fel nath Adžić yn y hanner cynta. Adžić sydd ar peniad yn fyna. Peret. Cael ei giro yn y canol gan Bulatovic. Samai. Methu giro Giles, felly mae'n camu fewn i'r canol, y croesiad. Marko Petrovic yn llithro ar eiliad bwysig fyna. Rhys Thomas ni wylio fe mas. Tafliad i Montenegro. Marko Petrovic. O flic fyna gan Adžić. Cyfuno da gan Montenegro ac Adžić. Yr ergyd i cael ei flocio. Adžić unwaith eto, mae popeth da. Mae Montenegro yn neud yn dod trwy Vasilije Adžić. Isaka yn dwy'n y bêl. Angen rhywun o Gymru i hawlio'r bêl yn fyna. Montenegro yn dechrau roi'r pwysau unwaith eto. Trosedd gan Filip Petrovic o clwb Iskra. Lawler. Isaka. Nath Isaka mlaen yn erbyn yr Alban a chreu argraff. Gôl i rwyd i hun oedd pedwaredd gôl yr Alban yn dechnegol, ond Isaka oedd ar ergyd. Gath i wyro fewn. Thomas. Thomas yn cynnig i hun unwaith eto. Morgan. Cam i fewn i'r cwrt. Peret. A Thomas. Thomas. Yn brwydro. Nawr o dde. Gyda Vukanic. Thomas dal i fynd. Yn diwedd Vukanic yn llwyddo i gael gafel ar y bêl. Cic gôl fydd hi. Ydy'r dechrau gwych na i Gymru. Pethau wedi dechrau taweli yn yr ail hanner.
mi fydd chwiliau tipyn gwell nawr am beth o'n nhw wrth nhw gerdded fewn ar hanner amser, fi'n siŵr. Adjic. Andrews, cael be ymlaen at Biancheri. Yn lledu fi, at Crew. Giles yn un dda. Biancheri'n troi. Biancheri. Yr ergyd. Cael ei benio mas. Perit. Cyfle arall nawr. Giles. Cael croesi'r fewn. Biancheri'n rheoli. Yn cael trod ar y bel, ond methu cadw gafel. A Montenegro yn cael clirio. Wrth i ni chwarae dros awr nawr. Pryd fydd newidiadau? A bydd newidiadau. Andrews. At Morgan. Morgan ar ergyd. Bloc. Morgan dal yn on. Trio roi'r pwysau ar amddiffyn Montenegro. Samai. Os ma'n at Filip Petrovic, dim yn cam sefyll. Trod gan Cox fyna i atal yr gwrthymosodiad. Vukanic at Bulatovic. A doi yn y canol sydd o ochr i Adjic. Thomas mlaen at Perit. Bulatovic tu ôl iddo fe. Angen i fe fod yn wyliadwrus, nôl at Maggots yn athi. Wrth i'r glaw godi unwaith eto. Andrews. Southampton. A Tisaka o Plymouth. Crew yn trio lledu'r bel at Giles, ond Sambai oedd yn y ffordd. Sambai sy'n trio derbyn hon nawr. Allan â hi. A fi'n credu bydd ni yn mynd i gweld eilyddio cynta Cymru. Ac Joe Andrews sydd yn dod oddi ar y ca, a Alfie Tuck gath y gôl yn erbyn Gwlad yr Ia. Chwaraewr o QPR. Fe'n dod mlaen. Andrews wedi cael cyfnodau da yn y gêm. Tuck ar ôl sgorio dros penwythnos. Felly'n teimlo gallai fe wedi dechrau'r gêm yma yn ôl sgorio. Cyfle fe brofi pwynt yn chwarter ôl ar gêm, ni hanner ffordd trwy'r ail hanner. Montenegro sy'n ymosod ac yn llithro. Math Adjic. Isaka. Llwyddo i gael y croesi'r fewn at Morgan, mae'n cael cymorth. Tuck, os na, ergyd gan Tuck. Morgan, methu taro targed. Wel, Tuck yr eilydd bron ac ei argraff yn syth o'i gyffyrddiad cyntaf. Yr ergyd methu cael ei ddal gan Milovic y golwr. Am ergyd ac yna Morgan. Ach, yn rhy agos at gôl. Dim amser da fe i feddwl, dim amser da fe i reoli. Yn gwneud popeth o'n taro targed. Am gyfle oedd hwnna. A fydd Cymru yn edrych nôl ar y cyfle yna. Ac yn meddwl, beth os? O, dal ar frig y grŵp ar hyn o bryd. Ond bydde gôl arall yn sicr yn gwneud pethau tipyn fwy cyffyrddus. Trosiad i fewn nawr am y Morgan yn penio. Methu cael pŵer tu ôl i'r peniad. Mi oedd yna gam sefyll. Bydde ddim wedi cyfri.
Ond Morgan unwaith eto yn y cwrt yn cael cyfle. Croesiad yn un da. Ond lle ddod amddiffynwr na o flaen Morgan wedi gwneud digon i amharu ar faint oedd Morgan yn gweld o'r bêl. Ni'n ni weid hynna. Samai. Bas yna tu ôl i Adjic. A Lawler yn trio rhyddhau i Saka lawr dde. Morgan yn y canol unwaith eto'n aros am y bêl. Wel, mae Cwmbwrovic nath lithro mewn fyna i ennill y gic gol a atal i Saka wedi aros ar lawr. Mae yna eilyddio am ddigwydd i Montenegro. Vukanic sy'n dod oddi ar y ca a Tomislav Turovic sy'n dod mlaen. Mae Cwmbwrovic ar ei drad. Felly ni ddim angen eilyddio fe am ychydig. Y ddau dîm wedi gwneud un eilydd yr un. Tuc i Gymru. Turovic i Montenegro wrth i Montenegro ennill cic rydd yn y canol. Dyna oedd cyfraniad cynta Turovic i'r gêm. Ac Adjic. Yn siŵr beth oedd syniad Adjic fyna. Cymryd y gic rydd yn gynnar, yn gwastraffus. A rhoi cic gol i Gymru yn syth. Rhithro i braidd. Lawler. Cox. Cymru'n hapus i gadw yn y cefn. Lawler. I Saka. Naeth i cael trod ar y bêl. Marash ar tafliad. Rhwymin ar ei fraich. Filip Petrovic yn rheoli lawr gyda'i frest. Cox. Hwna'n mynd syth allan am gic gol gan Cox. Gan mwyn y bwysau ar y bas. Bêl hir nawr. Filip Petrovic. Marco Petrovic sydd ar y chwith. Rhys Thomas yn dod i gwrdd y fesodliad gan Marco Petrovic. Gwaith da gan Criw. Trwy goesau Marash. Bach o sgil, braf gweld. A dawn ddi sgôr rhwng Gwlad yr Iâr, Alban. Ond mae hynna'n bwysig i Gymru ar hyn o bryd. Os unrhyw un o'r tîmau yna'n ennill, mi fydda nhw, fel mae'n sefyll, yn camu i frig y grŵp. Bydd Cymru yn parhau'n ail. A gyda siawns o gamu i'r twrnament fel un o'r safleoedd, ail safleoedd gorau, ond yn sicr un gyfartal yn y gêm arall yw'r gobeith o safbwynt Cymru. Morgan. Tipyn o fywyd yn Morgan, tipyn o egni yn y llinell flanna. Yn awchu am gol arall. Criw. At Perrett. Perrett. Mab i Darren Perrett. Sgoriwr hat-trick cyflyma Abertawe. Erioed o'r 90au.
Troi Peret sy'n chwarae heddi, chwarae i Gaerdydd. Criw at Peret. Trio'r bas ma yna at Morgan. Hanner awr wedi cael ei chwarae yma. Yn yr ail hanner, ni gael bach o saib. Filip Petrovic ar lawr. All tipyn newid yn y cwarter awr nesaf. Gol i naill tîm i'r llall yn y gêm yma neu'r gêm arall. Gwlad yr Ia ar Alban. A bydd pethau newid. Fel welon ni'n cwpan y byd yn y gêm ola'r grŵp yn fyna. Tipyn yn gallu newid. O fewn munudau mae'r holl beth yn gallu edrych yn wahanol. Ar hyn o bryd, Cymru sy'n ar frig wrth i Cerdyn Melyn ddod mas i Giles am y dacla'r Samai. Gan hi tynnu bach o'r Cris wrth fynd heibio yn credu oedd Giles. Cyfle am wasanaeth mewn i'r cwrt fan hyn. Filip Petrovic a Marco Petrovic yno. Brachar. At Maras. Marco Petrovic yn cael trod i'r bêl. A hynna'n rhoi pwysau ar Kit Margetson. Bêl dod ato ni fan hyn yn y gantri. Rhys Thomas yn rheoli. Cox. Morgan yn bloeddio am y bêl, mae'r bêl hir yn dod. Montenegro yn penio mas Isaka. Cyfle arall i Gymru i mosod. Isaka yn oedi, mae'r bas yn dod at Peret. Isaka methu Ciro Adjic. Bulatovic ar ei ofn, oedd hwnna. Maen nhw'n ennill tafiad Montenegro. Tuck. Yn ennill frwydr yn y canol. Tuck unwaith eto. Codi'r bêl tuag at Biancheri. Ond Turovic yr eilydd. Montenegro yn gwrthymosod nawr. Samai. Adjic yn galw am y bêl a Rhys Thomas yn dod mas. Amseru gam yn dda. Adjic yn chwilo am ei hat-trick. A nawr, pen arall y gam, Morgan yn cael cyfle. Gael awr ar gol. Kumburovic yn roedd i mas am dafliad. Giles. Styrir mynd am ergyd fyna. Coesiad at Iwan Morgan yn penio'r canol. A Peret yn mynd am y gic acrobataidd. Rhys Thomas y bas yn ati at Iwan Morgan yn cael ei ryngipio. Criw. A Thomas yn cyfuno, mae'n lledu'r bêl at Isaka. Ar hyd y cwrt bach. Biancheri sydd yn ongoff o dilyn y bêl mas, cael ei gwythio yn ei gefn gan Turovic. Turovic yn protestio. Yn siŵr mae'r bas sail. Edrych fel penderfyniad reit syml i fi. Fi'n siŵr taw'r dadl gan Turovic yw bod Biancheri wedi mynd awr yn rhy hawdd. Agosau at 10 munud ola'r gêm. Cymru ar frig y grŵp ar hyn o bryd. Ond byddai gol yn helpu tipyn ar hyn o bryd. Criw ar cyfle i greu. Samai yn penio mas, dwi'n mynd digon pell.
Rhys Thomas yn ennill y frwydr yna i Saka gael cyfle. Fewn i'r cwrt i Saka yn tynnu yn ôl. Peret yn cael trod i'r bêl. A mi fydd Montenegro yn cael torri nawr. Adric. Mae wedi torri calonau Cymru ar ddiweddanau cynta. Mae dal llawn rhedeg. Mae Gitson dan bwysau yn cael y bêl mlaen. At yr eilydd Alfie Tuck. Morgan yn troi. Bas tuag at Biancheri. Wedi bod yn dawel yn y gêm ar y cyfan Biancheri. Wrth i Marash lithro fewn fyna. Wedi cael Melin yn barod. Mae'n gerdyn Melin yn dod mas fan hyn. Ar gyfer Filip Petrovic neu Alfie Tuck. Falle bydd y ddau yn cael gair. A mae'r ddau yn cael cerdyn Melin hefyd. Bach o gwmpa mas. A mae yna elyddion yn dod mlaen i Gymru. Mae Peret yn dod oddi ar y ca. Troi Peret gyda George Morgan yn dod mlaen yn ei lefe. A o'r un mae Cody Toes. Mae'n chwarae yn erbyn. Mae'n dechrau yn erbyn. Gwader Ia yn dod mlaen yn lle Gabriele Biancheri. O'n i'n gweud bod eitha tawel Biancheri. Mae Toes yn cael cyfle falle i osod i farc ar y gêm yma. Morgan. Hwn wedi dechrau'r ddwy gêm gyntaf yn dod mlaen fel eilydd nawr. Cyfraniad cyntaf fe. Marash. Trio dianc i Montenegro, ond Rhys Thomas yn neud yna. Mae wedi bod yn bobman Rhys Thomas lawr y dde yma. Wrth ymosod ac amddiffyn. Gael gêm dda. Chreuwr Man City yw Rhys Thomas. Tuck. Gonel at i Saka sydd wedi symud draw i'r asgell chwith nawr. George Morgan wedi bod yn chwarae lawr y dde yn y ddwy gêm gyntaf. Nawr yn hawlio le. Yn edrych bod Morgan yn canol George Morgan. Toes allan ar y dde. Thomas. Cefn o'r dde yn camu fewn i'r canol. George Morgan. Lled i'r bêl. Cody Toes. Toes. Mae yna Rhys Thomas sy'n llithro. Anffodus i Gymru. Mae'n slick yma. Wrth i weld eto Rhys Thomas yn llithro yn y cwrt. Angen aros ar ein trad. Wrth i'r cyfleoedd yma ddod. Ni'n agosau at 5 munud ôl ar 90. Felly, sawl cyfle arall geith Cymru. Morgan. George Morgan at Iwan Morgan. Ti Saka. Cymru yn y cwrt nawr. Mae yna drien o'n aros am y croesiad. Ac yn diwedd Montenegro yn gallu clirio. Filip Petrovic. Yr ymosodwr. Y holl ffordd nôl at Magitson mae Cymru'n mynd. Gyfo'r adeiladu o'r cefn unwaith eto, Rhys Thomas. Mas o Toes. Morgan. Cox. Giles at i Saka. Sydd yn muno gyda fe lawr y chwith i Saka. Iwan Morgan, George Morgan sydd yno. Methu cael rheolaeth o'r bêl. Adric, gyrru'r bêl mlaen i Montenegro.
Filip Petrovic i cael ei giro gan Lawler. Mae'n le i Alfie Tuck lawr y chwith i gael ei groesad fewn. Mae yna 5 o grysau gwyn i Saka yn un o'n nhw. Yn gyfod o mas. A croesad yn dod fewn nawr. Gael ei fflicio fewn! A mae Cymru wedi unioni! Dathiadau! Achos mae hwnna yn gol bwysig. Gol byddai'n sicr o fynd â Cymru i'r Euros yn Hwngari. Lawler oedd â hi. Oedd y crysau i gyd yn ymosod y postyn agosau. Lawler oedd y cyntaf yno i flicio i fewn heibio i'r golwr. Amseru da ar gyfer gol. Montenegro yn taro cyn hanner amser, ond Cymru sydd wedi cael y gorau o'r ail hanner yn sicr. A 2 gol heddiannol. Lawler. Faint o arwr fydd os yw Cymru yn cyrraedd pencampwriaeth Euros dan 17 am y tro cyntaf erioed. Fel mae'n sefyll, mae Cymru ar 5 pwynt. Ond mi fydden nhw'n sicr hyd yn oed. Dim ond beth sy'n digwydd yn y gêm arall. Yn un o'r tîmau sy'n gorffen yn ail gorau. Achos mi fydden nhw wedi wneud yn well na'r Almaen, sydd yn ail yn ei grŵp nhw. Dim ond y canlyniadau yn erbyn y tîmau sy'n gyntaf sy'n drydydd sydd yn cyfri pan ni'n edrych ar y tîmau sy'n ail. Gallu bod yn eitha cymleth pan ni'n edrych ar yr holl reolau yma, ond peth pwysig i'w bod yw, fel mae'n sefyll, mae Cymru yn mynd i Hwngari mis Mai. Filip Petrovic yn dod oddi ar y ca eilydd i Montenegro. Marco Tadic sy'n dod ymlaen i Montenegro. Un tafliad ola o'r dis falle i Montenegro. Mae Tadic yn chwaraewr mawr, mae'n dal yn gawr i cymaru pob un arall yn y cwrt wrth nhw aros am y croesiad yma mewn gan Adjic. Hanner y pelio am drosedd a chic o smotyn fyna. Ond Mr Gidjanov o Bulgaria ddim yn cytuno. Samai. Bas mlaen at Tadic. Ti ar flic. Oedd yr hediad yno gan Adjic yn mynd am ei hat-trick. Saka. Rhys Thomas yn gweld y bas yn dod o bell. Yn ffodus iddo fe. Cwmbwrovic yn gweld Rhys Thomas yn dod o bell. Close. Yw Morgan yn galw y bel. Morgan. Thomas tu fewn iddo fe. Morgan yn cario. Morgan parhau i fynd. Bas yna. Cael ei gasglu yn diwedd gan Giles. Tuck. Morgan, yn gwynebu gol. Methu mynd heibio i Frachar y capten. Adjic, methu rheoli yn fyna hefyd. Rhys Thomas. A mae yna drosedd yn fan hyn gan y capten. Milos Frachar wrth i Rhys Thomas drio dianc heb iddo fe. Cerdyn melyn i Frachar. Mae'n i'r dacl rŵb. Cydio fe arn wrth iddo fe basio. Mae'n ddisgwr yn y gêm arall rhwng yr Alban a Gwlad yr Iâr hyn o bryd. Felly, mi fydd Cymru'n aros ar frig y grŵp os yw'n aros fel hyn. Hon yw'r genhedlaeth i greu hanes.
Wel, mae'n sefyll, Giles, mas at i Saka. Gol arall i Gymru. A bydd dim amheuaeth, bydd dim angen edrych i Gaerdydd i weld beth sy'n digwydd rhwng Gwlad yr Ia a'r Alban. Giles. Mewn at Iwan Morgan. Morgan. Cario yn y cwrt. Ond dau sy'n aros yn y cwrt bach tro hyn. I Saka. Yn ni'n gallu creu eto. Tuck. Rhys Thomas yn galw y bêl ar y dde. Bydd yna 3 munud yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Rhys Thomas. Iwan Morgan yn y cwrt. Iwan Morgan. Trio dianc. Mae dal ar bêl Iwan Morgan. Gwaith da. Ni'n gosod i at Tuck. Tuck ar ergyd. Am erbydiad. Gan Milovic yn ei dyrnu i mas am gic gornel. Yn y munud ychwanegol. Gath Montenegro i goliau nhw yn y munud ychwanegol ar ddiwedd yr hanner cyntaf, felly angen chwarae tan y funud ola. Croesiad gan Crew. Mas a Toes. Toes, mae yna wyriad. Mae yna gic gornel arall. A Montenegro, cofiwch, angen ennill. Just dim angen i nhw edrych ar gym eraill. Mas yw'n gyfartal, achos maen nhw mas. Mae angen gol arall yn nhw i gael unrhyw o beth. Cic gornel hwyr. Gefn y cwrt. Peniad gan un o chwaraewyr Montenegro. Felly tafliad i Gymru. Munud a hanner. Yn weddill o'r rhai sy'n cael ei ychwanegu. Munud a hanner i Gymru. Selio buddigoliaeth a selio i lle. Iwan Morgan ar tafliad. Iwan Morgan. Mynd o bell. Gwygr oddi ar chwaraewr ei hunan, fi'n meddwl. Samai. Toes. Cadw bêl. Cedi melyn i Toes ar eilydd am Rafi chwarae. More back. Mae Radoslav Gidjanov yn gweud. Tafliad yn cael ei gymryd o'r lle cywir. Iwan Morgan yn trio pwyso o'r blaen. Ratchar, y flic. Samai, bêl fewn at Tadic. Ond y bêl yn hwylio i ddwylo diolchgar Kit Margitson. Ei dad yn hyfforddi golwyr Lloegr. Ydy Kit yn mynd i fod yn arwr i Gymru. Y golwr. Yn y tîm cynta. Dan 17 i gyrraedd prif bencampwriaeth. Crew ar bêl maen at Iwan Morgan, cael ei wythio lawr. A rhwystredig mae Morgan. Crew, dynnu lawr fyna gan Samai. A dyna ddiwedd y gêm. Cymru yn sicrhau pwynt. Mae yna ddathlu. Maen nhw'n mynd i'r Euros yn Hwngari. Maen nhw'n edrych i weld bydd y canlyniad yn y gêm arall, ond fel mae'n sefyll ar y lleia, maen nhw'n cyrraedd yr Euros a'ch fel y tîm gorau. Mae yna gadarnhad bod y gêm arall i gorffen yn gyfartal hefyd. Maen nhw'n mynd trwyddo fel pencampwyr y grŵp yma. Dyma'r genedlaeth sy'n creu hanes. Cymru mewn twrnament Euros, ni'n gyfarwydd hynna gyda'r tîm llawn erbyn hyn, ond am y tro cyntaf i'r tîm ieuenctid yma. Mae tîm D17 Cymru yn cyrraedd Euros Hwngari blwyddyn nesaf. Mis Mai. A na i ofn. Ti'n mynd lle aros mor hir o hynna. Mis Mai. Mae'r twrnament. Bwciwch eich tocynnau nawr. 17 o Fai.
Diwrnod hanesyddol i Gymru. Y goliau na gan Adric yn y hanner cynta, ar ddiwedd hanner cynta. Yn peri bach o drwbl i Gymru, ond gol gynnar i Iwan Morgan ar ddechrau'r ail hanner. A'r gol bwysig gan Lawler i gipio'r pwynt yn sicrhau gyda chanlyniadau eraill bod Cymru ar frig y grŵp yma. Kit Margetson fyna, y golwr yn dathlu. Lawler yn cael cymeradwyaeth gan Craig Knight. Rhys Thomas hefyd, fe wedi cael gêm wych. Y cefnwr dde bach. Iwan Morgan hefyd sgorio'r y gol arall yn cael ei gymeradwyo. Mae arwyr ar draws y ca. Neb mwy na Iwan Morgan. Gath ei gyfle hefyd i gael ei ail o'r prynhawn. Ond bydd ddim yn poeni am ti hynna o gwbl. Craig Knight wedi wneud ei waith i arwen Cymru. Ac ar ôl gorffen yn 2 gol yr un fan hyn rhwng Cymru a Montenegro. Pwynt yn unig, ond pwynt mor bwysig. Llongyfarchiadau Cymru, dan 17.